Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom bái bála asó buli. Yián tó ekkán Facebook or page or hóbor, zendán mui icára diyum. Hóbor yián loi uttú uggwá Borma zubanor maze hóbor hoó de uggwá maiyafuwa, yián loi dó dekkán. Hotá buzón né? Ere ki hoó de añára sai. Kawsule PNA hoó de, yián de asé, Kayin ókkolor PNA, Kayin PNA eri, Kayin ókkolor PNA. Thailand or border loi eri. Ziyánor maze Wangha hoó de, zará Wangha geila, Rengunottú, Molmaingor inti de asé, Mupinor Molmaingor inti de asé, Tanazai Tongtang ora faraiyóre, Wangha geila, Wangha yián Thailand or border or maze e zaga yián or nam. Kawsule PNA. Buzón né, Kayin PNA. Te Kayin PNA r, Kayin ókkolor party, KTLA hoó de party híbar torfóttu, ítarar de asé, 78 motto Kayin amiyota loille nibile horí diba, ekkán na campa goijjé. Soledde ei Januarir 5 tarikor din, 2021 or din. Soledde Januari ibár 5 tarik, 2021 or din, Kayin ókkolor partyr 78 mottor de asé, Kayin amiyota loille nibile horí zará ekkán campa goijjé. Íbar maze Kayin ókkolor partyttú ki hoiyé soó. Hoó de añára Bormattú cóñço goríyore PNA zendán accíl, añárar Kawsule PNA hoiyóre zendán accíl, yiánoré añára Bormattú, Bormar nokcóttu yiánoré añára alek gorí felaiyóre, yián añára alek dec banaiyí. En hoó de. Buijjó né? Kawsule PNA accíl yiánoré ítara Kawsule Tamadda Nangang hoiyóre ítara Bormattú alek goríyore, nokcóttu alek gorí yián, e Kayin ókkolor party ye, yián de asé ítara alek dec banaiyé. En hoiyé elan goijjé hoó de. Ei Januarir 5 tarik, 2021 or din elan goijjé hoó de ítara. Buzón né? Tóile yián maze ítara Kawsule Tamadda Myanmar Nangang hoiyóre de asé ítara alek goríyore, héçe de asé ítara kuare parliament uddú banai félaiye. Buijjó né? Ere sodor hon no óibo, ek nombor sodor hon no óibo, dui nombor sodor hon no óibo, tin nombor hon no óibo, ine nizottú nam diyé. Eddur lamba no zarai, zará Burmese fori zano, fori saile buzi fariba. Ítara kuare parliament uddú banai, Kawsule PNA accíl yiánoré de asé ítara Kawsule Tamadda Nangang hoiyóre de asé ítara Bormattú alek gorí félaiye en hoó de. Hotá buzón né? Te motto yián sóiyi hoddúr, golot hoddúr, Allahu alam. Te ítara alek goillé yó yiánoré duniyaiye accept goijjé né? Ek nombor hotá óiye de yián. Bormattú alek goijjé ítara hátiyaror bole. Yiánoré duniyai diyóre accept gorá no foribó né, yián ekkán dec hoiyóre, cóñço ekkán dec hoiyóre. Te yián de asé mumkin zaiyóre hoddúr, Allahu alam, hoi no fari. Te hóbor to zendilla, hóbor endilla hoi diyé. Te zará Burmese fori zano, fori saile buzi fariba, ar zará Burmese Borma hotá buzó, uttú maiyafuwa hóbor hoó de yián fori saile onora buzi fariba, fúnile onora buzi fariba, zará Burmese buzó riye. Sóiyi hoddúr, golot hoddúr, Allahu alam. Hé, añí nize yó hoi no fari. Asóle bóle añára murubbi ókkole hoó de, hók hotá thok bazar, hén uggwá mesal hoóballa, gorom bátot bilai bazar, hoó de kile lengga bazar, hén uggwá hotá hoó. Hók hotá thok óiyalla zibá hoçó asé, ítalla hók hotá hoilé íte guccá. Te bilaiye gorom bát hái no fare de híyanolla hoó de bálla, bilai guccá. Lenggaye hoó fara no fare de híyanolla, ei hísabe lengga guccá, endilla bikká hoó de bálla ya. Baharhal hotá óilde, zibá refugee mazé 10-12 lak Rohingya asé hoó de eriya, zibá uggwá kurbainna gorure házar fan gorí ar uggwá dilma moiddé ar házara. Totolla hoitó saidde, gotá haille hoilam de, hók hoó de sisiyan ki goríbo de Rohingya koume. Te hók yián alai dito sailé añáráre, kessú decóttun Rohingya koumottú gairot foida no hén hoó de óile Rohingya nosolottú gairot foida óiyaré de hókolla mukabela ma laimmé to. Te alai dito sailé hók ki di no faitto né, di faitto. Te alai hoi fare de hók yián, sisiyan rakí faribó né Rohingya koume. Yián hók Rohingya koumolla kabile kobul óiye né, naki no? Híin Allattú behétor honikka hoi no fare. Hé hísabe Allaye imtihánor mazé rakí diyé de añáráre. Toi zodi imtihán no ór hén hoó de óile buzí saá foredde, yián imtihán no ór hén zetará báfer ítarattú buzá foredde. Bangladecór zobinor mazé zibáre kurbainna gorure fúlor mala diyaré berar fán goríyaré zibá uggwá fakkára na, Dil Muhammod Dhahañ. Dhahait hoilé faribá, sur hoilé faribá, yaba tabletor godfather hoilé faribá, Borma hókumotor dalal hoilé faribá, Mog bagir dalal hoilé faribá, Rohingya koumor katel hoilé faribá, ze hono mikká hoilé faribá. Bekkúnlla fitor. Mogor dekó de ehón kurbainna goru házaiye fangoriyaré fulor mala uggúa nile hagosor fulor ekkán dilwala. Héndilla ekkán sis diyaré golar mazé moloiye fise fakkar, mastoró fise fakkar, murobbíyo fise fakkar, héndilla nojuwanó fise fakkar, hár fise fakkar de. Uggúa hár mikká fito de dalal lóti burair mazé hár mikká fito de héndilla uggúa manúic. Híbar fisali 12 lak aiccé de hér bútore manúic fakkar de eriya. Bec bák mani zetará hákikot zane, zetará hók buzé, din buzé, din sine, din mozin sole, ítara no. Toi edún manúic, edún manúic zodi uggúa katelor fisali, uggúa dalalor fisali, uggúa tabber fisali, uggúa Mogor, ziba Mog Bormar jasusor fisali zodi edún manúic zodi hijrotor zobinor mazé fakkar en hoó de óile, azazir de hók yián añárálla zorurot óiye niki naki no, yián buzí faro de boni. Allaye añáráre imtihánor mazé rakíbo né naki añárálla ekkán imtihán fura giyé goi, añára ekkán rezaltor mazé foóñsi giyé endilla okto aiccé né nai, yián bekkún buzí fari de añára. Toóle hoitó saidde, aijjattún takriban 40 bosór age lóti, aijjattú 40 bosór muúmikká fissá giyé goi de thaim híinor mazé Ruáingga koumor uggúa dhoóñr héng hoité híte tabbe. Ruáingga koumor powerful uggúa manúic asé bóle falana farat, dosana farat, e farat, o farat, hé farat, Mondut, Buidangot, Aikkagot, Rasidongot, Kiyottor, ere ure ze hono mikká uggúa power uggúa endilla uggúa nize baze, nizor théngor mazé bót diyaré, nizor hándar loi, nizor koum loi power estemal gorí aijjé de endilla hono manúic táibo né nai to. E zibáye héndilla dhoóñr nam óiye híba óiye de bóut dhoóñr tabbe. Mogor tabbe, Bormar tabbe. Toi hé hísafe tabber poweror mazé soliyaré zibon zabon goríyaré ar aiccé de koum híba. Adot, adot hoó de sisiyam bóle félaité bicí deri lage, banaité toratori shortcut or mazé banai fare. Toi Ruáingga koume 40 bosór, 50 bosór foijjonto ekkán mani tabber gulami gorá héndilla ekkán adot loiyaré zindigi guzaijjé de zagar mazé. Toi híyan bodoliti nizottú kucíc gorá foribó, Allattú maga foribó, towaiye gorá foribó, héndilla dini gairot, koumi gairot, imani gairot, híin loiyaré ekkán nizoró bodolibálla komse kom kucíc gorá foribó. Híba nogoríyaré zodi Bangladecór zobinor mazé uggúa tabbe lof faiyér, uggúa tabbe lof faiyé de híyanolla tabbe híbaye 6 mac agottú no, 5 mac age, 6 mac age, 1 bosór age, nizor feçor fuain, nizor koumor fuain, héndilla bout cót mari félabaiyé de héndilla asé. Aijja híbaré lof faiyaré zodi uggúa manik, háfor manik faiyé fán goríyaré zodi híbaré loiya zodi ek hísabe fuza ar híbaré fuza hoó de eriya. Niyomor baáre zeto mazé ói zaibo goi, somman niyomor baáre ói zaile híbaré fuza en hoó de India logula fuze fán, gorure ma dhake fán, dud no há fán, há de giya há. Te eilla mikká ariya. Ya gorure ma dhaker fán no niya indiye ma ulai diba soler híba. Tolla añáráre sisiyan aijjó hók hoó de híyanor kabel añára aijjó no. Azazi hoó de híyanor kabel aijjó Ruáingga koum no. Tolla 40 bosór age lóti tabber gulami goríyaré tabbeye Mog Bormar gulami gorer, Ruáingga koume tabber gulami goijjé. Híyanolla buli hoiyaré uggúa Ruáingga nosol. Arkanor zobinor foidaici ók ba no ók, Ruáingga koumor nosol arekkán decór foidaici óileyo arek zagar zodi ekkán torbiyot faiyé, hé hísafe Islami torbiyot ya koumi uggúa insanor torbiyot faiyé de híyanolla hásti híbattú zaiyaré lamba thaim baade Arkanor zobinor mazé self defense íba cúru gorá foijjé de. Noóile edún Ruáingga koumor 40 lak Ruáingga koum asé de hér bútore te morotfua ki nai ne, sonsarik gorí fuain cóin biyai fare de héndilla morotfua asé de óne. Mogor ziyán ekkán geza loi, ziyán ekkán sola fira, tabber gulami gorá, héndilla ekkán zin giya mori giyói, zomir mori giyói, gairot mori giyói, ziyán ekkán imani gairot loiyaré, héndilla buddiyaré tiyai no fare de, héndilla ekkán jozba nai. Te híyanolla bóliyore Allarottún, hontún hoóikkattún kún Ruáingar fakkáraiyóre aniyóre hát kal háñsuraiyóre Arkanor zobinor mazé fit gora faiyé de kiyólla, Allattú hámaká self defense goríbolla, Mog Bormar mukabela goríbolla, Ruáinga koumor bútottún nojuwan ókkol tulí dibolla, monco óiye de hotólla, honnánti loiyé, sisi anoré bafi fara foribó. Hontú aní hoóikkattú loi zai, honnánti gora faiyé. Te Ruáingattú ki edún fuain accíl né, yare refugee mazé 45,000 ekku fúañti zaiyóre bol kéladde, bol kéla saádde, héilla ki fuain de age accíl né, accíl to. Toi no kalla. Te Allaye behétor hoi fare de híyan bonda ókkole hoi no fare to. Te hotólla yá yó añárar bútore hókkor kabel óiye né naki no óiye. Híyan buzí faridde refugee mazé ziín, gorure fulor mala diya fán gorí aré zibá Dil Mahmudore fisali fakkar. Te híyan loi buzí faridde aró lamba thaim imtihan asé añárar. Lamba, lamba thaim imtihanor mazé guzara foribó. Te imtihanottú añára rezalt, bála rezalt faiyum de hoótte endilla dalalor fisali no fakka foribó. Gom maincóre attack no gora foribó. Héndilla manúic ziín ham goróiya asé, nizor hókkolla, anewala nosolor hókkolla, koumor hókkolla, zetará ham gorér hítararé ham goittó diya foribó. Zetará dalal asé hítarar fisali no fakka, hítararé sinon, hítararé, juab sual goron. Ziín bála manúic ham goríbolla sar, bekkúnor Arkan de hotólla, bekkún Ruáinga koum de hotólla, hítararé ham goittó diya yó foribó. Dec bidecót táiyore bana les thanon, híyan honó ham no óibo. Te hotólla acá gorí de, les thana yó félai don. Ar ekzonoré thani no dóron, ham goittó don, bekkúnor Arkan, bekkún, koumor bútore de hotólla. Toi behétor uán buzá foredde, hókkolla thaim asé de naki nái. Híyanoré buzíbolla Dil Mahmudore fulor mala diyaré beradde, híyan loi fisali moloi, mastor, muhaddes, daktor, nojuwan, bóddila asé eriya. Te híin liyaré goi Allar ottu akol demak diye, akol hodiya kiyólla diye de. Ekkán bála de bura forok gorí faribólla. Dil Mahmudor fisali zodi edún sis táke hoódde óile, te baikka buzí faridde añárálla ar kessú thaim asé muúmikka. Te buzá foredde eriya.